Gagauziyanın üürenmäk kurumnarının 9-cu, 12-ci klasların üürenicileri, angıları geçtilär ţifra becermeklerini testlerini, nışannêêrlar, ani işlär pek meraklıydılar, kimi erlerdä zordu, ama bütündän formatı sevdilär. Bölä bilgilerin kontrol etmekleri, onnarın laflarına görä, taa zamandaşlı hem dä annaşılı. Прошло достаточно интересно. Некоторые вопросы были действительно сложными. Долго думал над ними. Это важно. Geçti pek meraklı, kimi soruşlar halizdän zordular, çok düşündüm. Bu pek önemli, neçinki 21-ci asir, da lääzım gitmää tehnologiyalarlan bir yolda. Da ileri dooru da cuvaplar bu soruşlara yardımcı olaceklar bizä. Поэтому я считаю, что это было полезно и очень интересно. На дворе 21 век, это очень важно, потому что... Dışarda 21-ci asir, bu pek önemli. Kimi insannar bilmeerlär nesoysa kuralları, nicä kendini kullanmaa soţial baalantılarında, internettä. Mi-a plăcut testarea, a fost destul de ușoară. A fost interesant. Bän sevdim testi geçmää, var nasıl sölemää, ani kolaydı, meraklıydı. Bän sayêrım, ani tehnologiyalar ilerleerlär pek hızlı, da biz, nicä üürenicilär, lääzım bilelim, nicä kullanmaa informaţiyayı. Ar trebui să cunoască această informație. De ce este important? Pentru că... Neçin bu önemli? Neçinki bu adım geleceyä, tehnologiyanın geliştirilmesinä hem dä kendinä deyni. Savaşêrız uymaa 21-ci asirin normalarına görä. Aplicăm toate aceste competențe. Kongaz küüyün Mihail Tanasoglu adına gimnaziya informatika üüredicisi Mariya Arnaut nışannadı, ani üürenicilär birdän açıkladılar fikirlerini pay almaa, bakmadan ona, ani test rumın dilindä geçti, ama bu veriliydi diil hepsinä bir türlü. Дети могут попробовать свои силы, насколько они знают, как... Uşakların vardı kolaylıkları denesinnär kendi kuvetlerini, ne kadar onnar bilerlär, nicä kullanmaa interneti, nicä kendini kullanmaa internettä, da elbetki var soruşlar, angıları ilişerlär üürenmäk proţesinä. Bu önemli zamandaşta, neçinki bizim uşaklar taa zeedä kullanêrlar gadjetları, bilsinnär deyni, nicä kendilerini kullanmaa hem dä nicä cuvap etmää türlü soruşlara, angılarınnan onnar meraklanêrlar. Gagauziya baş üüretmäk bakannıı temsilcileri çizgiledilär, ani bölä testlär önemli adım ileri dooru. Gagauziya üüretmäk bakannıı başı yardımcısı, işini bir vakıda götürän Mariya Şteroy nışannadı, ani uşaklar lääzım gitsinnär bir yoldan tehnologiya ilerlemesinnän, hem dä bilgilerin notalamak formatı lääzım uysun zamandaş işlerinä. Ребята, вот видим, выходят удовлетворённые, значит, они ответили. Uşaklar çıkêrlar testtän ii keftä, bu söleer onu, ani onnar cuvap ettilär soruşların kimisinä, denedilär kendi becermeklerini, kuvedini. Testlama geçer bütündän onlayn formatında. Herbir üürenici kableder individual işi koda görä. Ну, в принципе, каждый ученик имеет доступ к этой платформе по своему коду, и задание для него индивидуальное. Gagauziyada testlama geçti üç merkezdä: Komratta, Çadır-Lungada hem Valkaneşta. Ekzamenin çıkışlarından sora herbir pay alan kabledecek sertifikatı, angısı belli edecek ţifra bilgilerin uurunu da yardımcı olacek gitmää ileri dooru üürenmää maasuz profildä, çizgileerlär Gagauziya üüretmäk bakannıı temsilcileri. Polina Barbova, Oleg Lotka, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.